Lobson lo. Ong Lobson. Pini jasemet ke nelitum akaprek asai angdeng kali, akaprek agenda kali. Meghalaya State pen Karbi Anglong Interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi MLA abarim pen chenglok, penang song kedo-an pen chingvai chingsai si, je nelitum pini abang ke rai ponlo, je dak Assam government pen kethik pon a-committee, Pijush Hazarika, laso ahoi adui, laso kapechunji pu a-committee abang ke deng ponlo, lapen chingki chethan nangpo, pensi pechun nangpo. Ilitum a-boundary ke 1951 pensi ilitum abang ke Government of India notified boundary do, lapen ke natural boundary do, pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo, lapen ke chekroi sarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi, laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization, lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehok pon 10,434 square kilometer alongle, laso abang ke laso atengsi puthot nangji pusi cherai ponlo, lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pejut nangpo pusi nelitum abang ke budi suri suri. Lapen non suluk sudak dak Meghalaya along, dak Langhemphi pen chenglok Khanduli along, la Khasi atum ba Jaintia atum vang pen inut banghini atum aphan apran karnuji aphansi alangtum abudi kangli men keklemji aphan kabor-i abangphu bangphi atum aphanta pini itum house pen condemn ponlo, lapen lason keklemkledetji aphan, mo non aphi lason asai angdeng kapavedetji aphan nelitum je dak Border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atum si dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo, laso ateng pensi nelitum kapechunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abang ke dak sai angdeng pen ri ponlo, lapen chekroi sar pensi laso adang pen ke pini abang ke song kedo-an, political party kedo-an, lapen student organization an pen ta chekroi sar pensi lapen ke klem ponlo. Lapen ke laso committee ateng pen chingvai chingsai pensi ako lagile itum Assam Chief Minister along tame dam pensi laso aputhak itum vaidak klarsa pen pachini nangji, lapen Governor along tame itum la vaidak klarsa pen pachini nangji pusi nelitum abang ke laso alam aputhak te pini chingvai chingsai ponlo. Sir, la Border Vigilance Committee ke pu Meghalaya, Vigilance Committee, Committee. Pu Meghalaya ta biji pen Nagaland ta biji ma? Oh, lake Nagaland ta bipo, lapen Meghalaya ta bipo, lapen inter district border area along ta bipo lapen. Lapen bi pensi nelitum lake kebiji porta lake mane political party atum aphan ponpe. Mane APHLC aphan ponpe ke la APHLC atum ta dopo, Congress ta dopo, CPIML ta dopo, lapen NPP ta dopo, BJP ta dopo, lapen kaprek kaprek a-organization atum ta dopo la abang ke. Je la Border Protection Vigilance Committee abang ke hala abang ke along anuttin a-political party atum ta dopo, lapen student organization atum ta dopo, lapen ke laso ateng pensi itum border protection ji aphansi, border methang alongle laso kacheraiji aphansi laso committee abang ke seng pon. আমি যিটো নেকি অসম চৰকাৰৰ পৰা যিটো নেকি এটা কমিটি গঠন কৰিছে, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত কমিটি, আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ MAC মাননীয়া ইৰিনা তেৰাংপী, কাৰ্যবাহী সদস্য, তেখেত সদস্য হয় সেই কমিটি। আৰু লগতে চচেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমাৰ ইলেক্টেড MAC আমাৰ হেডসিং ৰংফাৰ, আৰু লগতে চিংথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি MAC Abhijit Kro আৰু আমৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চি ডি আফিং মাছলাই। তেওঁলোকৰ চাৰিজন আমাৰ কাৰ্বি আংলং পৰা সদস্য, সদস্যা আছে। তেওঁলোকৰ যিটো কমিটি, পীযুষ হাজৰিকাৰ নেতৃত্বত যিটো কমিটি, মন্ত্ৰী, তেখেতসকলৰ যিটো আলাপ আলোচনাৰ মাজত সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি আজি কমিটিটো অনুমোদন দিয়া হৈছে। আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ৰাজনৈতিক দল আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ছাত্ৰ সংগঠন আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি বুদ্ধিজীৱী আছে, তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান হ'ব লাগিব। আৰু ইণ্টাৰষ্টেটৰ বৰ্ডাৰৰ মেঘালয় আৰু নাগালেণ্ড, সেই সমস্যাবিলাকৰ যিটো আমাৰ বৰ্ডাৰ সমস্যা, সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে। সেই কমিটিটো হ'ব border protection vigilance committee গঠন কৰা হৈছে। আৰু সেই কমিটিটো সকলো ৰাজনীতি তাত যিবিলাকৰ বৰ্ডাৰ বাসিন্দা, স্থানীয় বাসিন্দা, তেওঁলোকৰ পৰাই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ আৰু সেই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ সেই সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত যে এটা লোকেল যিবিলাকৰ এৰিয়াবিলাকৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত সেইবিলাকৰ border protection vigilance কমিটিয়ে সেইটো তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰিব। আলাপ আলোচনা কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো সিদ্ধান্ত, সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰা হ'ব, জনোৱা হ'ব। সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত যি সহায় সুবিধা কৰিব লাগে, আমি সম্পূৰ্ণ সহায় কৰিম বুলি আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। PD1ৰ যি